Qué campamento que tenemos acá, ¿eh? Es un calor de la lora. Va a haber como 105, 106 grados hoy y mañana, creo. Es sábado hoy. Se estarán preguntando, ¿qué pasó? Fue cortando el pasto y todo ayer. Bueno, acá estamos. Bueno, el asunto que estaba dando problemas, me empezó a dar problemas para arrancar. Digo, arrancaba, pero costaba, demoraba o no lo hacía rápido, ¿verdad? Pues bueno, ahí lo que hice fue, eso fue la otra semana, ¿no? Ya hace días. Así que corrí, no la pagué, corrí, ya digo, no la pagué porque para no andar batallando por ahí. Y y, y después buscando, ¿qué fue lo que hice? Ay, ay, ay. Yo la había cambiado ya. Yo la había cambiado. La concha de la locura. Yo la había cambiado. Le había cambiado ya el check valve, una válvula que tiene aquí, que va así, ¿verdad? Está aquí. Se la había cambiado una vez por cambiarla nomás. La compré, dije, como no. Obviamente uno a veces no sabe cuánto tiempo hacen las cosas que no. La última vez que, o si alguna vez la cambiaron o algo, a veces no tiene todo el historial, ¿verdad? Del camión. Así que alguien me dijo, che, comprate esa válvula, porque a veces, si no la cambiaron nunca o algo, a veces, bueno. Había cambiado ya esa válvula. Pero anyway, entonces, como me demoraba en prender y eso, pensando que podía ser esa, porque, digamos, como que quizás se iba el diésel, se iba el prime, ¿verdad? El diésel que queda ahí después para que usa para vender, para prender. Entonces aquí tenía la bomba manual, ¿verdad? Seguramente saben cuál les digo. Es esto mismo, pero viene una bombita aquí. Y uno la desenrosca y le da, ¿verdad? Pero bueno, yo cambié, chequeé la válvula esa, estaba bien, no estaba rota, se lucía nueva, igual como cuando la puse. Así que eso, bueno, no podía hacer. Pensé, me dijeron podía hacer las gomas de los inyectores. El tema es que el camión no fallaba, solamente en un momento que estaba apagado lo voy a prender porque ya me habían cargado y no prendía eso. Tuve que echar un poco de starting fluid en el filtro y ya. Después vine a casa, lo probé otra vez, pasó lo mismo, entonces dije ya, después salí, ya no lo apagué, tuve un par de días corriendo, trabajando, sin apagarlo, como digo, para no andar con problemas por ahí. Y y ya, entonces después vine para mi casa otra vez, el otro fin de semana, creo que fue, no me acuerdo cuándo fue. Y bueno, tratando de buscar alguna otra cosa, compré, también me acuerdo que fui, bueno, busqué esta bomba, no estaba y solo compré el cover como para eliminarla, que como quiera no hay problema, puede estar así o con la bombita es por si necesitas bombear, ¿verdad? Yo nunca necesité usarla, así que bueno, como quiera compré la tapita, ¿verdad? Porque no había la bomba, si no la hubiera comprado igual, pero con esta tapita ya es menos problema porque yo la bomba que tenía, inclusive la probé y como que salía el diésel para atrás, así que ya eso era una señal que la bomba igual no servía mucho, así que eso fui y dije, eso quizás me está dando problema, no sé, de alguna manera, y la quise comprar y si no, o compraba esto, así que esto es lo único que encontré, eso, como que ya lo compré, lo puse, ok, fine. Y bueno, compré el housing también, este housing que no lo cambié, también, este es el viejo, pero lo compré, lo tengo nuevo,
porque dije, bueno, estaba capaz, no sé, estaba chupando aire, ¿sabes? Uno trata de ver algunas cosas, ¿no? También me dijeron los sensores, ese es el sensor digamos, del encendido, vendría a ser del árbol de leva, y después más abajo está el del cigüeñal. Solo compré los dos, los cambié. Ese creo que me salió bastante caro. Bueno, anyway, compré esta válvula que está acá, que es como un bypass. También la compré, esa sí la compré también, la puse. Bueno, como digo, nada. Chequeando los filtros y eso, sacando y poniendo. En un momento me veo chequeando el diésel, detecto un poquito de coolant, ¿verdad? Porque vi rojo. Lo puse como quiera, yo lo había puesto en un recipiente para analizar o algo, para ver si veía algo, mugre o algo, bueno, y ahí veo. Entonces ya por lo menos ya había descubierto algo. Y bueno, entonces ahí como que al estar de alguna manera o en algún momento mezclándose el coolant y el combustible, en este caso yo lo vi el coolant en el combustible, ¿verdad? Y en el coolant no veo diésel, digamos. De todas maneras, si es poquito, también está difícil un poco ver. Verlo no lo voy a poder ver, sino quizás detectarlo arriba o algo, como el diésel es más aceitoso, digamos, el coolant debería ser más pesado, bueno. Pero bueno, no, como que no. Ahora de hecho estoy sacando el coolant y eso, pero no veo nada extraño. Así que bueno, eso podría ser que al apagar el camión y la presión de diésel, ¿verdad? Quedará cero, ¿verdad? Al apagar el camión y la presión de diésel, podría ser que en ese momento el coolant pase para el lado del diésel. Y el lugar que usa coolant sería para enfriar los vasos de los inyectores, que sea lo último, ¿verdad? Eso va incrustado en la cabeza y después viene el inyector. Pero eso sí se enfría con coolant, es lo único. Ya después no hay más nada que podría entreverarse. Solamente que la cabeza estuviera craqueada en algún lugar, que estuviera conectando en este tipo de motor que tiene el diésel va por adentro, porque entra por ahí adelante y va y recorre por dentro a todos los inyectores, y aquí está, por allí debe estar la de retorno, que es esta, y se va para el housing ese que le estaba mostrando, y va para esa válvula que ya las cambié. Pero bueno, también un poco, como no tengo diésel o no encuentro diésel en el coolant, parece como que no pasará diésel para el coolant, o quizás muy poquito. De todas maneras, igual entiendo que debe ser muy poco, porque ya después yo buscando información vi casos de que tenían mucho coolant en el filtro, ¿verdad? En este caso no, este es un poquito nada más, y queda en el fondo. Bueno, de todas maneras, lo que voy a hacer es cambiar los vasos de los inyectores. Podría quizás encontrar si es alguno que está mal, o ya puede haber alguna señal que pueda saber a ver cuál sería, pero bueno, como quiera lo voy a empezar a cambiar uno por uno. Voy a cambiar todos, y también las gomas de los inyectores, porque ya los voy a sacar. Como lo tengo que sacar, ya de una vez ya lo pongo con gomas nuevas. Los vasos también llevan unas gomitas, como 3 gomas también. Compré una herramienta que es para sacarlos, porque están incrustados en la cabeza. Esta herramienta los atornilla, y después con otra pieza que va y tuerca y eso, lo va apretando hasta que los succiona, ¿verdad? Los tira para afuera.
ese sería el proyecto, el desafío, más que nada, que voy a hacer. Entiendo que si yo lo llevar a un taller o algo, pues obviamente me va a demorar mucho todo. Y además de demorar mucho todo, uy, esto tengo que ponerle aquí algo porque me está comiendo esto. No me di cuenta de esto. Esto lo voy a traer más para acá. Porque esta... Ah, puede ser porque le saqué el hierro que empuja para acá el... No, pero no va a empujar esto. Esto después lo arreglo. Entonces el plan es, voy a ir cambiando de a uno porque no quiero estar desarmando todo, sacando todo, destapando todo. Voy haciendo uno por uno, básicamente de dos en dos, ¿verdad? Porque son 3 tapas aquí y, ¿verdad? Este es el 1, el 2. Eso es lo que voy a hacer. De todas maneras, para sacar los inyectores tengo que sacar todo, ¿verdad? Esto, lo del shake brake es esto, y tengo que sacar esos 4 tornillos. Va a salir esto para afuera. Después voy a sacar ya el ejecito ese que tiene los balancines los rockers estos. Y bueno, y ya. Y saco eso para afuera. Entonces ya después saco otro tornillo que tiene los inyectores, un tornillo que lo ajusta, que lo aprieta ahí. Saco ese y ya después tengo que sacar los inyectores para afuera. Y bueno, todo eso, ¿no? Después voy a armar de vuelta, a calibrar, torquear también, porque estos llevan torque, creo que como de 70, 80, no sé, tengo que chequear bien cuánto es. Esta tuerca también, que es la que tengo que sacar ahora, son 4 tornillos y esta tuerca la tengo que sacar. Y bueno, después son los ajustadores del shake brake, que son estos dos, los inyectores de escape y admisión. Ya tengo en el pistón en el cilindro 1. No sé si se puede ver. Esta pieza que está aquí, eso es una herramienta que es para que entre un pin ahí en un agujerito, que es cuando supuestamente ahí está en la posición. Puede estar en el pistón 1 o en el 6. Ahora está en el 1. Pero también se puede poner un tornillo, ¿verdad? Para adentro, así, no tornillarlo. Esta pieza sí va atornillada y adentro tiene otro pin que pasa para allá con un resorte, va haciendo presión. Cuando la rueda pasa por ahí, agarra el agujerito, eso pum, tranca. Si no tuviera eso, hay que ir. Y si no tienes la marca allá, yo tengo la marca, pero si tienes la marca, pues ya cuando va llegando la marca, con una mano le das vuelta y con la otra mano tratas de empujar el tornillo, hacer un poco de presión para cuando pase cuando llega al agujerito, el tornillo se va a ir para adentro, ¿verdad? Si no, también le puedes poner una goma por aquí, apretando el tornillo, haciendo presión, algo que haga presión o alguien que lo haga presión. Esta herramienta es para eso, ¿verdad? Por eso no hay problema, pero como digo, la pueden hacer. Y el otro agujero que está ahí va esta pieza, este dado, que es el que va moviendo el motor. También se puede mover de otros lugares, pero esta entiendo que es la manera más civilizada. Te lo dejo aquí porque no lo necesito. Ahora esto, lo que tengo que hacer, digo, ya le di vuelta, ya llegó a la marca y está en el pistón 1. Y bueno, eso lo necesito para calibrar después, ¿verdad? Donde está en el pistón 1 están las dos flojas, ¿verdad? No está ninguna accionando, ni la de admisión ni la de escape. Está la admisión y esta
y esta es la de escape. En el cilindro 2 va a ser solo la de admisión y la de escape no, la de escape está dura. Y bueno, y así, ¿verdad? Es un orden que eso lo buscan, cada uno, el motor que tiene va a buscar su información, lo mismo que cuánto va torqueado, cuánto va de luz de las válvulas, ¿verdad? Este creo que es 15 y 33 y 30 el shake brake. El shake brake se va a medir de aquí, de arriba de donde está la de escape. Cuando, por ejemplo, en el pistón 1 está listo para calibrar, ¿verdad? El 1 y el 2. Y también se haría el shake brake. En el segundo solo se hace admisión y el de escape ahora no. Eso no se puede hacer el shake brake del 2. Se hace cuando rote otra vez el motor 360 grados y quede en el 6 van a quedar los dos así. Bueno, digo, esas son cosas, digo, no, esto no es un video para enseñar a hacerlo porque hay otros videos y quizás mejor que los míos y todo, y además es solamente para este motor, porque los demás no sé. Así que bueno, estaba sacando el coolant porque no sé bien si cuando saque los inyectores o los vasos puede haber coolant y se vaya para adentro. De todas maneras, igual quizás tengo que limpiar un poquito el asiento de los inyectores, o voy a inventar ahí con la aspiradora o algo, entre una manguerita o algo para succionar cualquier basura que se haya ido para ahí o lo que sea. Pero bueno, eso es la parte de ya después como voy a poner, eso cuando saque los vasos lo hago. Bueno, anyway, así que acá tengo los inyectores. Tengo que desconectar de aquí para sacarlo. Y desconectarlo aquí. Acá son los dos cablecitos, van empujados ahí, y después de aquí sacar esto. Ahí sería el negocio. ¿Qué más? Porque no voy a poder estar filmando mucho cuando esté haciendo, lo voy a ir haciendo de a poco, pero quería explicar más o menos lo que pasó, por qué es que voy a sacar. No sé si voy a resolver el problema, porque si es en la cabeza, pues no lo voy a resolver cambiando vasos ni gomas de inyector ni nada de eso. Pero bueno, este es el trabajito que, digamos que sí cuesta un dinero, porque las gomitas y todo eso cuesta cara, pero bueno, lo puedo hacer aquí, no pierdo tiempo de trabajo ni nada en un taller. Y bueno, si ya sería eso, pues ya lo repararía, ¿verdad? Si no, ahí ya lo llevaría a la Caterpillar, ¿no? Porque ya no voy a sacar la cabeza ni nada de eso. Así que, pero bueno, con un poco de suerte. Así que bueno, estamos acá. Hace calor. Así que bueno, hice todo este setup aquí para tener un poco de sombra. Acá tengo las de torque, que después capaz que cuando los use también le explico para el que no sabe, ¿no? Esto no es un video para los que saben, los mecánicos, esto no es un video para ellos, porque ellos saben mucho mejor que yo todo. Así que esto nada más para los seguidores y eso, que les gusta la mecánica, les gusta ver las cosas y lo que hace, lo que no hace. Y bueno, así que por eso es que lo estoy haciendo, y esas explicaciones más bien es para toda esa gente, ¿ok? Bueno, ojalá que me acuerde de seguir filmando después, porque ahora ya casi iba a empezar a aflojar y eso, y dije, no quiero, me acordé para
a prender la cámara por lo menos para mostrar esa parte. Así que bueno, voy a poner ese coolant. Quiero sacar todo el coolant porque lo que queda, lo poco, el aceite o lo que sea aceitoso como el diésel o algo, debería de quedar arriba. Así que el camión está apagado desde ayer de tarde o al mediodía. Así que va a ir bajando y lo último me va a quedar lo que quede, entonces eso lo tiro. Así que bueno, vamos arriba. Bueno, ahora ya son como las 6 y pico, 7, no sé qué hora es, pero salta por allá. Ya pasamos lo peor del calor. De todas maneras, recién terminé el primero, pero bueno, ya va a ir más rápido la cosa porque bueno, ok, entonces voy a mostrar aquí, a ver si capaz que prendo esta luz que la tengo acá para ahora, para cuando se venga la noche. Se va a ver, se ve un carajo, así se ve mejor. Ok, aquí como verán saqué, ¿verdad? Saqué lo que dije que iba a sacar. Entonces ya saqué este inyector, saqué el sleeve o el vaso, cups como le dicen también, y puse el nuevo con su respectiva gomita. También les puse las gomitas nuevas al inyector. Ya lo puse, ya lo apreté y lo torqué. Ok, ahora voy a hacer así que creo que ya está flojo, ya lo había aflojado cuando aflojé aquel, así que voy a terminar de sacar el tornillo. Voy a hacerle palanca, la voy a sacar. Vamos ahí a ver cómo está la cosa. Ya en el otro la gomita de abajo esa ya no estaba, en esta puede ser que no estaba, eso es bastante común. Así que vamos a sacar vamos a mirar un poquito ahí cómo está el inyector y eso, para adentro, lo que se ve y eso. Digo, más o menos, yo es la primera vez que veo, así que tampoco tengo experiencias previas, pero bueno, puedo ir comparando uno del otro. Y vamos a sacar el vaso, voy a mostrar cómo se saca. Y bueno, a tratar de mostrar el proceso. Así ahora hacerlo un poquito más rápido de lo que me llevó a hacer ¿verdad? Porque estaba mirando, probando y eso. También me inventé ahí acá un coso para aspirar para adentro. Yo no tengo ninguna máquina para limpiar ahí, así que solo limpié prácticamente con papel. Pero bueno, hacemos lo que podemos y lo demás lo compramos hecho, dijo uno. Voy a agarrar la GoPro y voy a ver si la pongo en algún lugar ahí que quede, y para poder mostrar, ya sacar eso, sacar el vaso y todo, y ponerlo y hacer todo eso, ¿verdad? Entonces, porque ya después quiero mostrar uno y ya después lo que mostraría después sería cuando ya vayamos a calibrar, ¿verdad? Porque voy a dejar para calibrar, casi seguro de todas maneras lo único que puedo calibrar aquí en esta tapita, después que termine con el otro inyector y ¿verdad? Lo ponga el nuevo y todo, el vaso nuevo, y ponga el inyector ese con las nuevas gomitas y ponga los balancines y todo, el shake break y todo. Lo que podría calibrar en este caso, que ya tengo el pistón arriba, el 1 arriba, es la admisión y escape del primero, admisión del segundo, shake break del primero y ya. Eso es lo que puedo calibrar ahora, porque después ya ese
ya el escape y el jailbreak ya lo haría cuando esté el otro, el 6 arriba. Pero bueno, vamos por parte, dijo Jack. Ay, Dios. Vamos a sacar este. El tornillo tiene un espaciador. Y agarrar la que agarré hoy, que es esta. Y le voy a hacer fuerza. Ah, pero aquí yo le hice fuerza de aquí. Usar. Ok. Ahora sí salió. Si no tenía esta, pero me cayó esto. Tenía esta, pero bueno. No hubo necesidad. Vamos a sacar esto también. Tengo que agarrar esto que está acá. Esto es lo que agarra, lo que aprieta después. Dejarlo por aquí. Vamos a sacar esto. Tiene un poquito de diésel. Vamos a sacarlo para la mesa. Las gomitas están bien, menos la última, ¿no? Parece que el 2, este es el que está. Yo creo que... Vamos a ver.
Bueno, vamos a sacarlo de una vez, avanzar con esta filmación. Así muestro cómo es esto. Ok, tengo esta herramienta. Ok, así que voy a ponerlo aquí y voy a enroscar el vaso porque tiene rosca por lado adentro, que es para esto mismo, para sacarlo y para ponerlo. No todos se hacen de la misma manera, no, otros de otras maneras, algunos inclusive no se recambian, pero bueno, en este caso sí. Ahí le pongo esta pieza, ahí le voy a poner este rulemán que va aquí, la arandela y la tuerca. Ya le vamos a dar con una 15-16 y esto va a tener que ir aflojando y con calma, ¿verdad? Porque es cuestión de... no tengo mucho recorrido acá. Así que bueno, si eres dueño de camión y tienes este problema, tienes que sacar inyectores, cambiar o goma de inyectores o algo, pues ya sabes, llevar un taller y paga. O si no, la otra opción que tienes es hacer como hago yo. Lo que puedo lo hago. Y esto es algo que uno puede hacer. Además no vamos a estar dejando la plata en los talleres mecánicos y el camión ahí por día. Que hagan lo mismo que vamos a hacer nosotros. Bueno, yo creo que ya, esto si yo tiro para arriba, yo creo que va a salir ya, pero vamos a darle un poquito más. Porque está viniendo para arriba, pero ya está casi floja, me parece. Sí. ¡Tachán! Aquí está. Tiene todas las gomas. Está completo. Aunque yo creo que la última, la negra, está como deshaciéndose. Ahora vamos a sacar esto, la tuerca, el rulemán, la otra pieza, porque para poner solo necesito el tornillo y otra pieza que es para pegar.
Bueno, ahora tengo que limpiar un poquito ahí, así que voy a cortar para que no se haga muy largo. Cuando tenga listo para meter el otro, ahí prendo otra vez, ¿ok? Voy a limpiar un poquito ahí, con cuidado. Y bueno, voy a poner el otro. Pero voy a limpiar un poquito aquí y ahora mostramos. Bueno, aquí está el nuevo. Le puse las dos gomitas, esta y la negra. Esto, como decía, esto va con la misma herramienta que lo sacamos. Con esta me la ponemos. Lo único que para ponerlo es con golpe. Vamos a poner ahí. En esta parte, esta pieza se pone aquí y se le da unos castañazos. Ya con el martillito con este martillo no, nada. Ahora le doy con este. Prepárate. Va a ir bajando, ahí bajó un poquito y digamos cuando ya suene diferente es cuando se supone que llegó al tope, ¿no? Ahí. Tengo mugre aquí. No, Ok. Esa la vamos a dejar aquí. Quiero nomás confirmar que haya llegado hasta el fondo. Ya, perfecto. Entonces ahora vamos a poner el inyector. Voy a sacar las gomitas viejas y voy a poner las nuevas y ahí ponemos el inyector. Acá está el inyector. Vamos a ponerle esto aquí y el tornillo. No sé por qué se apagó. Acá ponemos el tornillo y eso se va a ir bajando para allá. Tenemos que torquear. Acá tenemos la vaina de torquear. Ahí está. Quedó listo.